Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Im Kongnongla. Prime Minister Narendra Modi pra Viksit Bharat Sankalp Yatra laga beneficiaries logot video conferencing pra aji batchit kuribole ase. Tai pra occasion te jama kuri thakia khan logot bi kotha kuribole ase. Desh te Viksit Bharat Sankalp Yatra laga hazar hazar beneficiaries pra event te jog lobole ase. Home aru Cooperation Minister Amit Shah pra koise, sorkar pra cooperative sectors logote India laga $5 trillion economy goal te dangor modop dibole banai dibo. Tai pra Central Registrar of Cooperative Societies Office, World Trade Center, Nai Delhi te notun building khulai dia pasate jama kuri thakia khan logote kotha kurise. Home Minister pra koise ki Cooperation Ministry banai dia pasate cooperative societies khan takot hoi jaise aru rural economy tu modern technologies logote juri jaise. Governor Nagaland La Ganesan pra koise ki ami khan laga cultural heritage bachai kena jotom kuria te North East Zone Cultural Center pra dangor kam kuri dia tu paichan kuri dibole dorkar ase. Shilpgram laga 19th Foundation Day Guwahati te khulai dia somoi te chief guest hisabe jua kali Governor jon to Chairman NEZCC ase, tai pra koise ki etu dangor event pra khali India laga North East region laga dhun cultural heritage celebrate kuria nohoi, kintu ami khan laga kisim kisim traditions aru art forms khan jotom kuri porhai dia laga dikhai dia ase. Tai pra organizers, performers laga josh aru sob stakeholders laga modop pra etu festival tu sal pra sal kamyab kuri rakhi ahi ase bili mon khushi janaise. Governor Ganesan pra sob logote nijor ke paichan kuri dia diversity mani kena eki traditions te mila jura rakhi kena cultural exploration aru celebration logote etu dangor mofusal te jari jabole anurodh kurise. Shilpgram Mahotsav 2024 Colors of India banai kena folk dances laga choreographic presentation ekta tu ZCCs pra dikhai dise. Shilpgram laga 19 Foundation Day celebration tu January 21 tarik te ses hobole ase. India laga economy tu current fiscal te 7.3% pra uthi jabole asha ase. Etu tu RBI Governor Shaktikanta Das pra World Economic Forum Davos, Switzerland te ekta chat program somoi te koise. Das pra koise ki India laga growth momentum tu ahi thakia sal khan te jari rakhibole ase. Chat jon to Invest India pra joga kurise, etu te RBI Governor pra koise inflation tu thik control te rakhi ase aru 2% pra 6% laga band bhitor te ase aru central sorkar pra 4% te kom kuri dibole target ase. Union Minister for Micro, Small and Medium Enterprises, MSME, Narayan Rane pra Second Nagaland International Trade Expo tu Senden Rejo Purana Bazar te January 19 tarik khulai dibole ase. Ekta press conference te BAN President Mongkham Jamir pra koise, etu expo rakhia laga bhabana tu local entrepreneurs logote platform di kena Naga entrepreneurs laga products aru services khan dikhai kena barhai dibole ase. Tai pra koise ki eki somoi te etu pra state sorkar logote sath di kena entrepreneurs paichan kuri dibole aru entrepreneurs karne thik infrastructure khan banabole dibole ase. Union Minister pra projects tu virtually khulai dibole ase, jon tu Industrial Park, Tholobi, Razaphi, Chumukedima aru Kiphire district niche te thaki ase. Expo laga highlights te products aru services khan dikhai dia, automobile dikhai dia, food court, sorkar departments, life skill display, entertainment, panel discussion aru product launch kuria khan hobole ase. Expo tu January 18 ba 22nd tarik rakhi kena Business Association of Nagas, BAN pra joga kuri ase aru National SC ST Hub, National Small Industries Corporation, Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises pra sath di ase. Sorkar pra koise ki 597 railway stations khan tu divyangjan friendly banai kena lift aru escalator khan rakhi di ase. Railway Ministry pra koise ki sorkar pra etu laga railway stations aru trains khan tu Accessible India campaign laga bhag hisab divyangjans karne accessible banai dibole ase. Bura buri, bimar aru divyangjans khan asan pra aha jawa kuribole dibole karne lift aru escalator khan tu station te banai rakhi di ase. Ministry pra koise ki 1200 upor escalators khan tu jua sal December tak te 372 stations te banai rakhi dise. Aro Deputy Chief Minister Y Patton pra Tikhir khan logote Kholangni Festival laga occasion te greetings janaise. Tar pra umit dise ki kheti harvest kuria pasute rakhia festival pra sal pura unnoti ani dibo. Patton pra state BJP legislators laga naam te festive greetings janaise aro festival tu dhum dham pra manibole asha janaise. Aro aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal din hobi.